Hnub no peb tsev neeg xwb na, tuaj mus teb coob mus no. No. Tuaj ev los ev hnyav, ev dej los ev. Coob tiag tiag hnub no peb os. Thiab kev no phem mus no thiab. Kev tod thiab. Coob mus no na peb os. Muab khi kho. Peb tuaj mus dob nroj nplej. Nce kab toj no mas tsis yog dog dig li thiab. Ua pem no peb muaj 14 leeg nkaus. Ib pliag mam coj nej mus saib peb nroj nplej na. Peb ces coob coob li no, ib hnub no yog yuav kom noj tsau plab npo no ces yuav tsum yog tsib lus zaub mus rau peb lus nqaij mas thiaj li txaus peb noj na. No peb tuaj dob nroj nplej os. Saib peb cov nplej na, mos nyoos xwb thiab tiag. Peb nyuam qhuav ua teb mas lawv pom mas lawv ntshaw kawg, tiam sis yog thaum los noj su ces lawv yeej ntshai li na, vim rau qhov tias tsib lus zaub ho peb lus nqaij mas thiaj li txaus noj na. Saib peb cov nplej na, cog thaum lub xya hli xiab. Nplej kuj zoo mos nyoos thiab. Ua cas peb tsis muaj thaj kwv dej tuaj pem no haus li os? Cov no tib co tub, cov no yog peb cov tub xwb, tsis tau muaj nyab li os cov no. Hais tsis cov tub mas, es nws yog ntxhais na. Dob xwb mas qhov ncauj tsis laib mas kuam. Kuam ces ib chim ces tsu tsu hniav hlau ces nroj fab tuaj na. Hnub no ntuj hlub peb kawg, hnub no peb tuaj ua teb os, tshav tsis kub li thiab. Coj nej saib peb cov nplej na. Cov suab khawb kom laib lub hauv paus. Muaj ntsuag zaub mos nyoos li no thiab, ntxim qab kawg li. Peb ces lub neej ua teb xwb ces peb tej me nyuam me me li no xwb los nws ua nws teb li na, nej saib na. Txoj kua nroj tiag tiag. Ncua nroj pom rhawv rhees thiab xwb na. Luag hais tias cov neeg heev ces txawm me los yeej heev heev, ces yeej keej keej no ces tej tug no ntag. Tig tuaj ntawm no saib. Ua zoo, daim nplej lawm. Xu tes dob, txab hlau ncaws tsis laib xu tes dob. Ua teb na. Ua ntawm koj. Txawj ua teb npaum no nej hais kuas nrau ib tog zus. Coj nej los saib peb dob nroj nplej li no xwb. Ib chim peb noj su no ces nej mam rov qab los saib peb dua ib lwm. Kuv coj nej los saib peb noj su na, peb ua teb los so lawm. Nqaij npua, zoo paj, zoo ntsuab, ua txob, dib tib si. Cas tsis pleev ntsev ntij los? Txhob pleev daw noj tsis tau. Ua teb hnub no los tsum laib ib tug nas coj los ci thiab lauj. Uas peb tus me nyuam no ces ua teb hnub no sab tiag, los txog ntua ces pw nthi xwb, noj tsis tau mov li. Tsaug zog ua ntej tso mam noj mov. Nqaij npua xyaw zaub ntsuab na. Lub neej ua teb ces thaum muaj nyiaj ces kuj laib nqaij npua xyaw zaub ntsuab tab sis yog thaum tsis muaj. No yog peb thaj qos ntoo. Qos ntoo kuj zoo kawg na. Daim teb nplej yog daim pem no, pem no. Cov qos los tag nrho no. Nram rau puag nram qhov ploj ntais puag nrad. Ua qab zib os. Ces koj siv ub tus nas coj mus lawm tawv yog txhiab nte taws ntawd ha. Nas tsuag kuv nej tias lawm tawv nej de cov qog pob tais qog caj pas tas ces tsis tsw ntxhiab tso. Dab laug hais lus qab zib dhau, thaij dab laug kom ntev saib. Kuv no yog tus ua rau nej lom zem. Cov no mus nyob tom YouTube, lawv hnub laus laus 70 xyoo los rov qab mus tshawb yus tus YouTube ces rov qab pom yus thaum yus tseem hluas hluas na, 15 16 xyoo. Coj nej los saib peb noj su li no xwb na. Sab dhau tus no ua teb ncaws nroj sab sab. Ua cas dib, xyoo no niam ua tau dib ntau ntau los niam muaj muaj kab mob corona, muaj muaj kab mob covid, niam tsis muaj leej twg tuaj nrog yus yuav dib li los lawm. Tuaj nyob teb chaws tu tu siab ua mab qus puag pem hav zoov no noj dib xwb na. Vim rau qhov tias pais nram zos los taug kev loj los tam luaj thaiv kev tag li lawm ces tsis laib mus li. Coj tej tub no tuaj noj dib ua mab qus pem hav zoov no xwb. Tu siab tiag tiag li os lawm, cas xyoo no niam phem niaj los tsis xyoo. Leej twg xav noj dib xav noj lauj vag ces tuaj de na. Tam luaj tsis pub tuaj lawm, tam luaj nej tsis pub mus ces tsis mus ev, tsis mus nrhiav zaub noj ces pliag tsis yog tuag kab mob, ntshe yog tuag mov tuag zaub li lauj.